شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. Yang kedua, karena nyoe tahun Hijrah, kita peringati tahun Hijrah 1 Muharram. Kamoe ingin penjelasan dari Walid, pakriban asal muasal thôn Hijrah nyan. Oleh nyan, pakriban struktur bulan jih. Struktur bulan jih, Muharram, Safar, dan seterusnya. Pakon mesti Muharram phôn, oh han nyang laén ilée phôn? Bék Muharram. Struktur jih. Hijrah meunan cit. Karena pada masa khilafah Saidina Umar, watée geuboh surat gobnyan sabe-sabe hana geuboh thôn. Tanggal ka na, thôn hana. Karena pakon? Karena tanggal na buleuen ipai langét. Tapi thôn hana, timbul pertanyaan ataupun timbul kasak-kasuk. Ada baiknya geutanyoe beuna thôn dalam Islam. Nyoe tapakai thôn Masehi, nyan thôn awak nyoe lahé Nabi Isa, bék lé, ka lahé Nabi Muhammad gohlom. Timbullah musyawarah. Ada sebagian sahabat mengusulkan kapan lahir Nabi, itulah tahun pertama. Ya. Itu diusulkan pendapat lain, kapan wafat Nabi? Ha, itulah thôn pertama. Thôn laén, bagaimana? Pajan putôh Makkah. Thôn laén, maka timbullah saboh usulan dari salah sidroe sahabat. Leubeh göt tacok adalah thôn Hijrah, karena thôn Hijrah tahun yang paling banyak bersejarah. Di situlah kemenangan daripada orang Islam bisa mengembangkan Islam ke Madinah. Watée nyan kheueh Islam bisa berkembang dengan tahunnya dan hijrah Nabi ke Madinah. Maka sepakat aklamasi sahabat geucok thôn adalah thôn Hijrah. Hana geucok wafat Nabi, hana geucok lahé Nabi, hana geucok putôh Makkah. Coklah thôn hijrah Nabi. Adapun tentang nama-nama nyoe ka awai kon bék salah tuan kanangan. Muharram, Safar, Rabi Awal, Rabi Tsani, Rabi sampai troh bak Ramadan, sang ka awai kon bukana. Teuma ata nyoe adalah mandum-mandum ata ibda daripada pada masa Saidina Umar tentang menentukan thôn Hijriah. Nyang inan nyang na.